Ia, ia le tu nei tu la ole a fiavi. Ia ole LAOAI nei le tupu. Pe ona masania ia fiavi te jas. Ai le amataina la tatou polkalame ma tatou fasoa. Ia, mo malavona tuina atu la noa nei sunga ia pasta mai. Ia na te saunia ise te taru. Ia e amataina tatou polkalama. Ia, mare ngā whaaloalo pasta. Tailo matou tua, Alleluia. matou whalatalata atu ia o ne fiafi. Glory. Tai foi le io matou aulia mai, i o manuia, Ia te ma. i o wavenga, Ia lava i o oi. mana. Aftai tele lava ta mau matou iai le whai ungo le vai aso. Nisi foi le li ua amatalia i nisi foi o ngā luenga. Ia e o lo whapena le tua o na tōpai pēa o lo wanga le lei. O lo wha maona, Alleluia. o lo le lei sili ese, i o mātou tangata taito tasi, whaftailo whapalepale, whaftailo o lofa, mutu vale, Alleluia. moi mātou i aso o le mātou savalinga, o lo e tausia pēa i mātou i au ao lofa, whaftai tele lava, e le nganga o lau fio le amataina, le li o le nei polkalame, si i o ilo na whaiwina, tu mau atu ia te oe lo lava vi inga, ia so lava e o i le whawau, whamanuia i a Samoa o au, whamanuia i so stangata le li e, whafonga i lau upu whetalai na nea fiafi, ia whapenao na whamalusia, ia maiaina ni anganga, se loto i lo lava whina ngalo pa ia, una o Yesu le leiwa mato walau atuai. Amen. Ia. Ataro hatu i le laufa sa saunga sa mo leitu la leaso. Fa ia mo sa Samoa. Ia malo le soifo manuia, malo le langi mama. Ia whapatoa se whatarofa. I lau whainganua pa ia le tua. Mo latu whalitua. Ia oro whapenao na whawhaile malu ia i tulu inga omo nei la rolangi. Ia mai se foi nei tunu o New Zealand. Ia whataro whatoi la. Ia mare ngā whalo tele. Ia te ori tangata o le tua, ia malo whalitua. Ia whataro whatu foi le o paia. Ia o kewisiano mare o whatutu o manei fiafi. Ia maroso fu manuia malo le langi mama. Le ngata idea ia wo mapaanga. Ia le Global Kingdom TV, ia o lo whapena o na fia pea. Ia muli ta ia ne foi polkalame o le LAOAI le tupu. Ia fiafi taitasi. Ia malo le soifo manuia, malo langi ma. Ia o se whatarofa le neitu la o le fiafi. Ia e toi whatarofa atu ai. Ia le LAOAI le tupu. Ia i opa ia mau sasa moa. Ia le neitu la o le fiafi. Amen. Pasta. Hallelujah. Ia tu ina tu le avanoa nei ia pe foi sinau whaftai pupu. Ia i le au whainga me pa ia le tua ia ma le tapo inga Samoa ma le ngā whaararo. Ia. Praise the Lord. Whaftai tele lava mule noa, la sunga i le toina, la sunga fo i tai. Ia ai ve ia le nei lau lau, ia o se noa whai. Ia e toi muli atu ai le nganga whaftai. Ia i la autou tapo inga, ia misi fo i o talo uma. Ia wā ia le whenga iai fo i ma le whina ngalo le tua. Ia ele ngata o le nei fo i au o nanga, ia o lo matou ngā lulu ei ma leso o na le tua mo lato whalitua. Ia o le tino ke riso lo lato muli ta ia fo i le nei o nanga e ala le upo le tua. Ia o le nganga na le fiafi, ia atu la matou whaatai tele. Ia wana o le tua na te whaatoa, ia ma whaamanuia atu ia te oe malo ainga. Ia i le nei fiafi, ia i tali tonunga, ia ono le manuanunga le tātou taimi. Ia ai whaatai tele lava, ia i le mafutaina o lea pokalame, ma lea pokalame, ia i aso taitasi. Ia i tusa ma pokalame whaataoto le tātou fale fasalau ia po tatou TV Cristiano ia o loo awina toale upo le tua mo oi ia ia le talitonunga ia o loo tatou ngā lulu e whatasi
o le whalau te leina, o le finangalo, o le tua, ia i le nei larulangi, malungo le nei fungali eli, ia o tātou saili maro ai, ia mo tātou saili manui ai, ia i le atua malona finangalo, ia o se tala na me tau, ia me se foi o le tamanei, ia le atinu, ia me se foi o so au auna, sunga i leo whaingalwenga pa ia le tu, ia o lo matou ngalue foi nei tu o le ngalwenga ma le nganga whaalwalo. Ia, maro pasa, maro le sauloa, ia mi ia le tu ni tu la leaso, ia e le manatu ia o le tānga i saulo le tā mata upu le fiafi, ia sa moa nau e sila ne iai, i le tusi nau e lunga, o le Ioane walu, foi pumo moa, ia se i whangata mai foi sipuru ma le tasi, ia o le mata upu lea, lea o le a mawhasoa atu ai, o le a tufa atu e le LAOAI e tupu nefiafi, ia mo tātou uma, mai se o le karesi a keriso, o le whatu tua, ia ma le aupa ia i le nei e fiafi, ia lea la ma whaitau atua ia whaipo ia, ama ia o na a mata mari e toi leo na ma whasoa atu. Ia i le tusi lea, leo e sila ia o le tala masani, e leo se tala fou, o le tala ua loa o na e whafonga iai, i lea taimi ma lea taimi, o lea aso ma lea aso whea lava e te whaisauninga ai, e te whalongo ai, ia te whalongo ai hoi te tala nei, ia e ngarea tala mo tātou, mo le tino keriso ma le au kerisiano ma le au whatu tua. Ia e tau e tapu e ai ia lo soifua ia ma ufoi tangata leo langa whale nganga ma le tātou savaringa. Ia ma le tātou fōlaunga, le tātou te fōlau e nei. Ona o le tātou fōlaunga e whale nganga le tātou fōlaunga. Ia e tāua tele e manao mia tele ia tau mawha whale nganga. Ia whapena o na whawhanga ina ai o tātou nganga i le tātou fōlaunga. Ia olo tātou i nei, i le nei o langa le tō mau, ia olo tō wāwhiwhi o ia ma nofo i fwoi ma ua, ia ma o tātou whatetari atu, ia ono tātou, ia e ieilo tātou whamoemoe, whamoemoe leo lea tā pena ma sauni umai ai le au keusiano, tātou tā pena ina ia tātou aulia atu le aso, ia o mena ia laisi nau le tua na te silfia pe tātou te o iai ia po ai e o iai a o ai fo i le o iai te ua wala umai le tua i le mariuma le oti ia le lei o na o i le taimi ia lae tapena ina pe tātou whalenganga ia tumu pea ia le tātou whangu soa o awane i whafu se ia mai se taimi o ia taimi e rua tātou te tāpena. Ia e tau te la tau te ola whatamala. Ia o lea ngā leo o le tala leo. Ia e toi tapu e ia loto soifua whaleanga. Ia whapena ho i maua. O le tala masani o le tala wolona e whalongolongo mai e whafufonga pe i o leo lo tau walauina pe uio ina pea. Ia e lea whainga runga pa ia le atua. Ia o lea ma whaitau atua la whaipu ia e sfurutasi. Ia o na mata atua e lo lea o le mawha so e nei fiatu. Ia ma lea ngā whararo. Ia pas. O lea ta whaitau ko ia uwai pe masari ai. Ia. O na maliu atu leo Yesu le maunga o liwe. O le sengi o le tae au na toi maliu ni ai Yesu i le malu. O mai foi le no uma ia te ia. Ona nofo leo i lalo ma o atu ia te i la tau. O taita ina mai e le au tusi upu ma le au farasaio. Le whawhine na maua ina o mulilua. O tuina o ia e i la tau i to tonu. O whape mai i la tau ia te ia. Le aoa oe na maua le nei whawhine ina o mulilua ua mauti noa lava. Amene. Ua poloa i mose ia te i la tau i le tūla whonu. Ia whetongi i maa o e whapea.
au oi, pese a se mea e te whitalai mai i ai. Ia, ta whangata mai nā pas. Amen. Koe lima. Ia, sa mō lewa ma whaitau atua whai pui e lima. Poi le e a matamata atua ia ma ua whai whaso ne fiafi. Pe lawa na ma whai atu i tele o taimi. E leo ia i ma ua se ato toa. Ia o se mea lewa sosoari mai whai lea pa ia ma ua ia. Ia ma te tufa atu. Ma whaasoa atu, ia wata atou. Ia o whai oe fo se tangata e te whiawhia e te whaitau pēa, ma whaitau pēa e le whiampa ia le tu. Ia atonu e te whaitau, ia whailo atu fo i lele nganga pa ia. Ia se isi mea e siri atu. Ia te oe i le mea fo i leo lea ma whaasoa atu e ma ua i nei whiawhi. Pei ona ma whai atu, o le tala ma sani. O le ua e whalongolongo ma tato mawhaitau atua. O le whai mai o le whawhine. Alleluia. A kako wawai e, whai mai o le whawhine muli lua. O le whawhine, o le mea o tupu le whawhine le ua maua. O le ua maua. O le ua maua le whamai o le whawhine muli lua ua maua. Le koe whai mai tangata, o le lango mai ma tangata i, whamai o tusi upu ma wharasaio. O tangata i e au mai al whawhine le i, o le a mai a Yesu. O le wa mai e tusi upu ma wharasaio le whawhine muli lua le, wa mai a Yesu. O le whamai o le whawhine ua maua. A tato wawa ailai le ua li ia ngā maua, le whawhinge. O tangata tōnu a ia o i la toe e tausia le tū la whono i utaia. Le tū la whono hoi lena au mai e le tua ia mose o i le maunga o Sinai. Ina ua au mai le luu mai ai kupito, e anga i atu i le luu fola ina. A e whaitaula i e le soto e luasifuru, lona whai upo e sifuru ma le whaa. Le ala i ele tu la fono na i e ina le mea tau o le tangata muri lua e maua. O le ua maua. Alleluia. Ia, o maria kele lea, sia fasi whaitau mo tatou uma. Ia tatou mawhawhawhulele, tatou ia keusiano. Tatou au mai ia tatou leo waitu tonu o le whaulatanga po leo waitu tonu o le kalesia keriso. Ai wawai voila i le tangata lena ave i whawhine lea. Na ave ia Yesu. O a Yesu. O a Yesu waitu tonu pe a tatou pe a whape o leo matala loa tu i le kalesia. O Yesu. O le ulu o le kalesia. O Yesu o le ulu o le kalesia. Le o mai i la waria, e a mai whawhine, o le au mai i a Yesu, o la ko, latu te tausia le tū la whono. O tangata e tausia le tū la whono. O le alawa au mai i a Yesu, o le malama le lei haku si upu ma le waria ngā me whiwhinge i a Yesu. Le mea e kauma whai whawhinge. Ala whesiri. O lan mea la a mai e fua ia Yesu pe a whapea la whamai mose a maua kau ai. Whetongi ma ia oki. Alleluia. O lan mea ngā ringa mai fua ia Yesu pe a whaiwa le whamai mose. O le lan mea le whamai mose. Le whamai mose le soto e lusi fulu fua upo sifuma wha aua e te muli lua. O le kura whongo. A le kura whongo. O le kaimi e ki solia e le kula whongo. O le kaimi e angai kau ai oi ala. O le kaimi e angai ki au ki ai. O le kaimi e ki solia e se kula whongo. O kula whongo se fulu renga au mai e yoko le tu e a mose. I lunga le maungo singai. Ia mai e kausi e le ngu ma o e le ngu inga ia olopa ia le ngu. O le kaimi e ki solia e se kula whongo e kasi. O le kaimi e angai ki au ki ai. O le kaimi anga e ave ai oi kua paka oi le ngui ma. Alleluia. A ki kilo kala lea. O le maua.
Ua maua e ai. Ua maua le wani ia kausia pula fongo. O le ala le mea ngā mai fua ia Yesu, ai le mauro ami kua kau aima. Ale o mai ama, le o mai markani, fa mai mose a maua ngā ka whapea kau aima, kau ai oki. Ai sea, le anga o le kokongi ngā ngā ke solia kula fongo ia, kai peila kula fongo le o maua. O le muri lua. Le mea o maua le fingi, wanga sala le fingi. Ai sea, le anga o ia solia kula fongo le. O le kula fongo, le fa mei e soko lusfulu, foi upo skulufa, au e ke muri lua. A ki kilo kula fongo lea, e lenga o le fafingi e muri lua, se kulou nge e fiafi. E la vea i markamanoa. E la vea i markalavou. E la vea i markamaikai. E la vea i markaupou. O le kaimi e sori e le kaupou kula fongo. O le kaimi anga e foa e loa. Ka pā e ara maa oki lo. Ai sea, le anga o kokongi ngā o le ansarai e kusa marikula fongo. E maua lo kako. Ave lo kako kua kawai. O le wha mai ara kala. E makanga ara kala. O le o mai marwhawhingi o maua. O maua o muri lua. Le o mai e Yesu. O lai o mai. A o marama lama. Le unga o whawhingi e le o mai malako. La o lako i lo le unga. O le ale unga. Le wha mai mose. A maua ka whapea whekongi maa. O le ala o mai a Yesu ma le lako ukala. Oi. O le hasa ukala. O le ala mele o akikilo o le ala mele o kupu i. Le me wa ringa o mai fu e mai a Yesu. Pe a whai lau wha mai mose whekongi maa. Sa le kauna mai fu e a Yesu. Sa kauna maua loa ave loa. Ave loa whekongi maa. Ale o mai a Yesu wa mai. Oe la. O la sau pare. La sau kala. La me no fai ia o li ia. Ne o mai kofo Yesu. Ne o mai kofo Yesu. Po le hase kali Yesu. Ai sea, le anga o le after ia kusi upu mawhala sai e se mea. E se a Yesu. Whekongi loi ma. Ma li o le kala le pea kako kilo moawa. Ai lele i le mele kupu i. Le o mai kofo Yesu. A whape e kari aku Yesu. Hoi lele whape le kukusa malo lako kari ko unga. Marikula fongu. Ia wala ko mo hoi la se mea se awala. E whekongi e mai Yesu i ma. Le o mai e kofo. E kilo le mele o le muli. O marwhawhingi e le o a mai i. Ia kako kilo i le whai. Unga le whai e Yesu i. O le ke le i o le mea le misi le awari ia. E ingai whai upu le make fia whai kau a kua i. Onga o le muli lua. Sa mo mare au ke visiano mare tino ke riso nge fiafi. E le kasi se ko inga muli lua. Le kau kala ila fia ngopa ia le tua. O i o le ele whaafi ka uri o le keisi le. Le mea langa le make fia whai kau a koi whai upu ia. Inga ia malama i ka kou mare tino ke riso. E le kasi se ko inga muli lua. Le kau kala ila fia ngopa ia le koa. E kasi a le ko inga muri lua le pei nga kako ola e ma kako ko soifua ngema le kako ilo nga le mea hoi lele o le muri lua o le kangi e ma le whawhingi Amen. O le a o onga le fia mpa ia le tua pei o nga mawhai aku e le kasi sko inga muri lua le kewa kako se se ai o le mea la le fia whai kaua ko inga i whai upu ia inga ia kako malama umai e so le ke usiano martino ke riso mala upa ia mala upe le fiafingi e le kasi sko inga mulua le o mai ala fiong pa ia le tua mai ai fo i mea o le se i le ori ia o i fo yupu ia la makom fai kau a como e pick up mai e se o ko le mele makifai ko ele mele se i o le muli lua
le wo ko sila fia ma kako lo len kako ola e ole muli lua e fai ka ka ko lua kulo ngi fiafi e ko lua ka e la ke fai le mele ka ole muli lua te ole winga nga la fa mkala ai ki kilo le mele kupu i le wo mai nga fa finge arve sili ke si anno martino ke riso le finge o feo ele sikanga o feo ele sikanga o le fa mai wo maua o le fisili e ko fi fisili ia le fa malosi le finge o ai laris o ai le nga muli lua mar finge ia la mai la nga finge a fer nga la mulu le asa ko fa masingonga le media o fe kaui le mele o mai le sao e sao la ko wa mo ka o muli lua e fe kongi ma pa o le mai ngar ka ko kasi ale le no po felas o mo winga la o ki ko kasi ngar ka re ar fe sidi aro winga la o la si muli lua e o ki le si muli lua pero me ko ma pa ka kilo ka e ma ria ka e ma ngai ka pe ka ko fai ka pe ma fai ka pe e fe so wangi me le ngang pa ia mo ka ko uma la nga kele o ngale kele me rilo le pe la o ngai mau ia la ma tau fai ka o fonga ia nga e ngofole o ia ma fe ko nga i pe nga ma ka fai ka moa ele kasi ko nga mulu ia a fai foi e si mulu e si la fia ia e fa masingo ka ia o le awanga ka ko o le upo le tua le fa mangingo le mai le upo le tua le kele ko nga muli lua le fa mai le ko ele o ka ko lo ele o ka ko malam ka ko ngofo le mo ka ko mafofo o ai le muli lua ma finge ne pero winga nga le ela yo ma ka fai ka o ku mau ia si ka ko kilo la ia awa le kala ku spa ia maua o lua muli lua ma le skanga ka e o ki uma lua o lua solia le kula fongo o lua nga sala o le ale kaui o le oki o le fekongi e le ngui ma ai fōringa mai o le a mai ngar ko kasi ane no po fe risi ko kasi ia o inga i lopo o le sao i marisi ko inga i kengi le nga o mai marako alama mai fi a le la unga i mai nga finge ko le fa masingo po le ase kala Yesu ar fisido felis porque le ngar fa le kongo le mele kupui ora ma fai ka o ko la ngai mau ia e so songi le mele ma ka un fai e prove aku le mele ko le fa pe a muli lua le ko lua nga oki le o le si ai ona le si o lo winga ele kusa mar kula fongo o le kula fongo e oki uma ka ko lua e mau e mulu o mau ma sa mo mara ke sian ale o mai ngar ko kas manga o e oki si fi ia sa ko maro ia are nga ko foi nga ia pesa o ia ia se si fingi nga ele kasi ko nga mulu ni ora ma fa tau atu la maka ku fa pe kusinya basta ia ole te no me la lua foi lua ka maka foi lua basta ia sa mo ia si la le la ku lua foi ku le nga mo ia le alo foi tau le ia nga fa so solo ku le ma o mai foi ke le yo foi pu au ke un ka foi tau foi pu ia ai foi ia sau pengi po le ase me te mana o foi le ia fai ni o notes ia ka ki foi le foi tau o pe foi tau o pe ina ia o ina i lo tato ola ia o tato ia nei o ranga le ku mau maka ko fakakali ku ia i le siki anga ia por que me para o mai Yesu le tino le ele mariu ia le ko ki mara ia ka ko wora maka ula me fa pe au ngi ka ko fai ia basta
koe lua. Ea na ua sila ane i Samoa. Le whapea, ai lo se tane ua la moe ma se fine nofo tane ia oti i la ua. O le tane na la moe ma le whawhine. A toa ma le whawhine ona e tu e se ina ai lea o le leanga ia isa ra elu. Ia, o le ngā. O le kange ua ngofo mai. O le kange ua ngofo ma le whawhingi o rai whailanga kange. Ia, kau ki leilo le whawhingi e lea? O helenga la mo moe la ngā le whawhingi e lea mai. A le mau lenga ma, lenga kua kuilunga. Lepa mai. Ai loa se tane ua la mo moe ma se whawhine nofo tane ia oti i la e oki uma. O le tane na la mo moe ma le whawhine a toa ma le whawhine e oki uma. Amen. Ai sea, ona e tu e se ina ai lea o le leanga ia isa ra elu. Hallelujah. Pai vaila ia. E ka kaunga oki. Kaunga oki tane e oti te whawhine. Wai whawhine e le whailang kangi. O leo o muli lua ma resi kangaka. Le whamai o le tane. Kau ke le lope whaisia wa kama lope le ai. Pa wale o le mea lea mai e le mau. O le tane. Ia po se kala wau. E le songo o lua. Se singo. Ai wai ai. Ia leo moe marwhinge e whailong ko lua se kulong e whiawhi. O le ala mea le whamai le mau. E oki uma. E oki whawhinge, oki kange. E le solo ai se sirkula fongo. Le mele o le muli lua, le mele matana noa atu ai. I le afiafi ne. Ai se ane mea renga ngā maua kaka muli lua ma kau ai ma. Inga ia le lei ele mu. Auange i ai se anga sala i kongo mu. Ai se a. O le whinga ngalo o le apua, ia pa ia mu. Ai se ane mea umafu ai o le whina ngalo le apua ia pa ia mu. Langa pa ia i ova lo la koa koa. Hallelujah. O le mea konguanga le whinga ngalo i le atua, ia pa ia mu. Ia o inga le mu, leanga o le o le mu whorwhorainga. O mea ia, le ko kongo kula fongo i spurunga mai a mose. O mea maanga refa i kanana. O le mea konguanga ngā renga mai e le pua kula fongo. Inga ia o ele mu, inga ia online mu, inga ia pa ia le mu, i o aku le mu, i o le mu whorwhorainga, e pa ia. Auange ia whainga mai mea whapea refa i o. O le ifo i kupua. O le mulilua, o le whasio kangaka, o le pepelo. Mea refa i o. Alele i o. O kou ai e le maka sau o le tua. O le ase aka o le mea mō kakau. O le kau ki o maranga. E le pei lera kaku maranga o le maranga Israel. Ngā o sāpani aku le ngu, mare ngu. O le kaku maranga, e whare anganga. O le ase o ngā me le mō kakau. Ia pa ia. Ia kako pa ia. Ai sea, langa e pa ia ia ro kako aku, e pa ia ro kako ali le kako i whakatikari e. E le avea ke le alu le sikianga kulou, se kangaka e ola i le mele ka o le mulurua. O rongo winga ka ona, tato ora pa ia. Afa mai se ese lo fie pa ia, i langa pa ia ro motua. O ke pole fu kala ngaka. Ka ofi bel me ka o le ola pa ia. E mai se ala me le o makara mo aku. Kele ma me, kele ma kula fo. Are o makara mo aku me le ka o le muli lua. Le ngare o mo o fingi le. Le ala o e se sila ngi e le sila ko ipu pasta. Lua tolu ma lua fa mun bol. Ngara makar moa ko pe ile mere ta o le mulilo inga ia ka ko mala o mai nge fef ia mo so ka ko le a fai o se teine tau po o fau tane
ua maua o ia e se tane i le ai malamo moema ia ona outou taʻitaʻiina atu lea o i laʻua i le faitotoʻa o lenā ai ma outou fetogi iā te i laʻua i mea ia oti o le teine ina ua le alaga o ia i le ai o le tane foʻi ina ua faaleaga e ia lea va a lē late tuaoi ona tuu eseina ai lea o le leaga ia te outou sa moa kilikilo i lalo le faaiʻuga oga ai se ale mea laiga ga maua gaga mululua ma fokogi ma inga ia ku eseina ai le leaga ia i Israel. That's the other reason. Vai ai. Ona e tu eseina ai lea o le leaga ia te ku ese lea ku ese gaga mululua. Ele kalia le mea le mululua i kongo o le whala potopotonga o le ngu o Israel. Ai sia, langa lai tam whai mai le kua i pai ar ngu. Ai kilo le mau. E le conditional mau lea. E le conditional mau lea. O whea le mea le o le ai. O le mau ar kama vore pe o skenge. Mau le ai. O le ai inga. E kau wainga sao le kau pou. O le inga le kongo foi upu ia lua. E kau wainga e tatau ai. O nga sao me le kau pou. I le mele o le oki. Pat, ua ia le whaia le mele. O le mele lea. E kau mai ai. Ua ia agree. E whai le mele e kau o le mulua. Ua ia malie i ai. O le maangai ai o le mele. Foi upu ia lua tolu. Ma le lua wha. O whea lenga mau ai, o whea lenga whai e. Ngā whai le ai. Ngā whai le ai. Pe ngā whai kongo le nguu. Se whakai ka inga. Ta kako vai nguu ka kou Samoa. E so o whale. Laku lar ka tulou. Foi lele e koso pe whamalosi si kengi. O le ile chance e mawhai e onga e sao mai lo woki. Ma le whekongi o e ma. Pat, ua e le whai al mene kau kala mai e kusi. Pasa te kei koe kui fo kasi e lungo. Vai. A whai o se teine tau po ua whau tane, ua mau o ia e se tane i le ai malamo moe mai. O le kengele e lau whai lea. O lau whai langa wo. Po le kengele, po le kau pou lea. Lewa umanga wha mana malama ko iei e le tane. Ua vai le si mistake le ar kau pou leo vai. O le mea leo le whawau tane o le kama o le tau pou ma le tane voi le laua umanga whaila engagement. Uma whaila marienga. Le la whai poipo. Pa pe ia plan ka whaiponga ka whai poipo ko sang fou. La sa mua me. Se whakai ka inga. Ua vai uma. Lawa umanga i oe i le kange lea. Lawa umanga whawhau kange. Wa umanga plan, wa umanga. Kikino iei. Leo se sere i. Wai. Ua maua o ia se tane i le ai. Malamo moe mai ia. Ua ngalo ane mea lewa. Ua ngalo ane si. Lesi tane lewa umanga whaila wo. Mala whamau. Ai vai e. Oso kua re ula lea. Oso kua whasi sebo moe loa. A vele fai ei. Kele i o mistake al kengi lea. Le ngaka lewa pepelo isi kama lewa umanga lau. Fai la whamau. Lewa la e makau kia kama le ngara. Palu anu mea. Tio. Le ai. O le pokor kaka le ngara. Po hanga kala pepelo mo fai ni kengi. Samoa, la kupu. Ufafin kupu. Se hake mara malamai. Kongu voi ngai ui me ngā mea whapenga. Ia e mahani e voi lo o kangaka. Kako aku voi la kau ke lo alai whai lo o arikengi a kakala kuaka pepelo iai. Pepelo ai ua wakamalo ia pasta. Pepelo ai wakamalo ai. That's the same as this story. Pa e kilo iai. Vai lo umanga. Uma whai whamau. Pio. Rea laku a kamarea sori.
e o posi kome ki loko paha pe. Posi kome ki vailo. Ngai vai, alaku hape, ngala pepero ava, ina moi. Ala mako ingalo as kamala. Lai fenga luenga masau fasi ma moe fanga ela ko ai. Ale o malo ai upusu meli o pepelo ale. Ora mo ko ma ngai o ia o nga moka ko. Ma. Va ai lai e lua mea e mesesere fai e kingi. O le kupure ai. A kaure ai o me ku mo kangaka. O le mo ngofo mai si no ngala ni si va e ngora kala. Ma o te ia la wa ono to tata ina le wa mawa ona o to tata ina atu le o ila o le fai to le na ai ma o to fetongi la ua ima ia oki vai oki uma o le teine ina ua le alanga o ia ile ai o le condition le o le mele sa ka mo fai kengi le o le ai me sa ka mo fai ka pole sa ka mo awa il koskenge awa anga e la veina ke langa koskenge loko pai así que masa ina ko awa le mo koro me nga ka fa no ia so kala kiki sa mo ai vai ele lilo se me ele fa mo kala mai le ko le ku wale alanga wale wai langa le o maria e lo mga oi wa mga oi si fai fa mau ko mga oi yo que leo el mistake le que leo le o ngale i mo ka ko manku o kala o fafingi o kengi me le mo mai mo ka pi o le ala le pasta o le buka fa so ko o ngale le lopo o ai desi así ka kirkilo la kula fongo leo le murilua po le asia o ngale kula fongo leo le murilua inga ia ka ko mala mai le mele kupu i fofingi le ngamo o le ngamo mai o ia isu kusala ka kirkilo ye ele o kai afe kaui me ala o ina ia la mai la ngal fofingi o ai ngala mulua o le murilua o le me o fai e tangata e tolu o la soli kula fongo kai beira me vale kengele le mo fai nga o fai la fama ane wala ku le ula le pepelo ia io elo i momoe ai ngalo ia is kamala le le fai ga lu na la me ai ku yo mama o le kele o le o le vai nga le basta ia vai la o le me ana o ringa ngaoki ongolea ongole ole alanga ole taine ina ole alanga o ia ile ai ole condition la e ola ia pat la ole no manga oi alan mo ole awoi le koso kenge iyo ngaola le mai le ngaka ngaola ia as kamala ni la wo mo fa ka le mama ele lo po fa ka mo spiki a por aí ia ole nga que le la i mo ka ko ia vi ele tu basta ole foi pula e lua lima lua ongo lua fi ile kusiale te ka o kirkilo e a vole le tu la fono le ka o le muri lua po fe ka i ya ngare wa ku mar fingi a fisi o foi oi ta mata ngala mu lua po se kange ia po se fofingi ia po se mangu wa le fa e mariero por e cuorera ka ko fa solo ia le tua lua lima lua no lo fitu ia le la ki silang ia fa tau ni ia ma ngai ka ko fa ka fa kasi ia ka ko mala mai ai a fai ole mau ai le vau ese tane se tene ua fau tane a toso fa malosi foi ele tane ia te ia malamo moe mai ia
ia oti lama tau o le tane na momoe maia. A ole teine, au o te whaia se mea ia te ia. A wā e le oi le teine se angasala ia oti ai o ia. A wā ua tusa le mea nei male tūla i atu o le tangata a. Tangata fasioti i le late tua oi. A wā ua na maua o ia i le vao na alanga fo i le teine ua fau tane a ua le aise tasi e lave ai ia te ia. Ki kilo la e au ke siano masa mo le maulea. E kukusa le ko inga kenge. O le kenge ua fau tane. Pa, ese me le nga maua le kos kenge. O le si kenge le nga maua le ai. Le me kumu e kangaka. Anga e era. Ia sao, e le oki. A o le kenge lea, o le nga maua le ko ngā vau. Le nga maua le kos kenge ko ngā vau po kange ko ngā vau. Le ala ua la mumoi. A le lau sau lor kula fongo wha mai ea. Ia oki la ngā o le li lea. Ai sea. Ai sea ane meo, mangai e wha iwa. Wha lusia. Ia oi. O le kos kenge. Mangai e o ai inga o kula fongo lea. A le wha mai ia oki ngā o le li lea. A whakusan mea le li lea o whai le kenge lea. Pei ar kanga ka hoile le lau ala ku fasi oki long kua oi. Ai sea, langa le wha mai a. Nga alanga. Alanga i whea. Nga alanga le vau. E le lo ngā e sisi. Langa e le inka ngaka ngofo e le ngi whale. Le rope ngā o e whai fie pe whai popo. Se kala whai ngō fie koe le. O fiwe e. O fiwe e le sisi sa songi. Si. Ia le wai wala nga. Momoiro. Nga kau ngu ua e ale. Le mele ua. O le muli lua. Pat. O la ua fiu le kau pou le e yuka. Mafia ola. Le ko ngā ngiu po. Ko ngā koko. Ia pas ko ngā koko. Ko ngā koko lua skeke. Ua le ai se singa ke la vea ia. Ua le se la vea. Hai ia. E se maha ia o kula fo. Pea kako malama i e le maha ngai e i o le whainga o kula fo. Ia aranga o Iesu le ua mai e. O le maha ngai ala le o le mea le makam whai o kufo le ka kirikiro o kula fo o le mea le o le muli lua. E i ai vaenga o le kula fo e sao e kangaka. Pea nga a pala ia la. Ma koe o le ai marko ngā vau. O le maua umana e le au koskenge kau pou ia. But different places. Le wha mai wala langa hoki le kenge le nga maua i le ai. Langa wale e. Ua anga e. Ia maua langa mai ia inga kua oi. Po next door. Le kenge le nga maua ko ngā vau. Ka whiu e. Aranga linka haka. Le lopo spa pong. Os paso fongo. Ngore mea la lea. Ia le ua whaakingo e le hula le mulua. Umaloa. Au mai loa. Whekongi loi ma. Oki longa mai. Ia ai sao le kau pou lea. O ngō lea ia inga lea. Ngā alanga. Au a reisi sipso soami o ki. Aleluia. Ia kasi la lea vaenga foi le mangai o le kula fongo le o le mulua. Neu makam fai foi le kalkala moa koe. O mora fifinge le ua maua mai le wali kusi upuma forsai. Usala o leo mai le wali ia. O leo mai man mafaufaua kula fongo. Leo mai kau mai mose. Esa. Langa kula fongo mai a mose kaimi o mose. Leo o mai kaimi o Yesu. Le kiki lo kula o e se o nga Yesu. Le ala o mai lo marfinge le nga maua o muli lua. Le ala o mai kof Yesu ko la sanka. Le ala o makam fai fai ka o ngai mau ia mo ka ko. Ngai fia. Ia maola le kusi le o le vetiko fa mo mol pas e lusful. Fai ka mai la foi po school. Pe o mama fai ia. Ele kasi ko inga mulua. Le anga o le kala. Le ka ko fai ka o. Ele lopo inga mulua marfingi. O le mea ngā le mako i pongi sā ia i le kala.
sa kaunga mai ko leo akusi upu ma farasai ma mai uma ka ko lua a mai uma ia le finge o le fa mai o mo ki ho mo ale la mai ngor finge ale le mai ni skaka kusala ka ko mo fum ka ko ma fo i me ale o ri e fa ele pa ringi ele kusa mar kula fo ale wa o mai mar kala le e mai testa yesu o la se kala yesu o i el ma ai o le o kala le mai o kala le pa ka ko mo mo ka ko ma fo ile kula fo male lofa ku ngo le ku le o clash Feko ai ale lofa ku ngo le ku mar kula fo mo pa so mo ile we o i ka ke do le pao ke le o le mission na Yesu ma le mere nga sa Yesu e fai wa pa oro e li fa pe nga o ala nga mai makama e kai fa pe ngi la po e ngai lo pe wa ku la sa wa so mo ko inga so le fa me ka fa ko inga mo ka mai ia o ka mari mai ma ia ka mo ko inga ka mo voi kuskusilima ia fai pula es pulo pas ile Levitico ngai luspul ia le ala ia si la nei Samoa ma o ke siano nei fiaf o le tangata foi ua la muli lua ma le ava ale tasi tangata o le ua muli lua ma le ava ale late tua oi o le tane muli lua ma le fafine muli lua e fasi o tia lava i la ua ya vai kwa mangingo le le o kako mangingo le fo ipu so ia kako awea i fo i le mea e foi pula su kasi pas kele yo nga foi pu ia la kon foi ka u fa va ve ko foi ka u ma le le ya tu luma ka ko foi ka u mai ia ma ka ko kilo ye ia po le ase le songa ore mai ku ile tu la fono le o le tangata foi la te moe ma le ava alona tama ua fa tele loa e ia alona tama e fasio tia lava ila ua e ia te ila ua o la toto ia sa mo ka se makanga o le mea o ka se makanga o le ia le mesiri le ua fai kau ima e ka ko kilo ye e makau kia o se kangaka e fiarua i maseluma i ka tate o nunga fa Samoa pe anga faia se mea fa pe isa va ronga ma so pe va ronga ko mangiki o kingo pe kikilo i o resi pasta aso sol mai sulua amen fai foi e mo se tangata male va alona atali e fasio tia lava i la ua la faia le mea matua le anga lava e ia te i la ua o la toto ia kama kaukala ia ka kou kama ulou ngi le anga rupo le kua e le se upo le global kingdom e le se ma upu ale uma kua e nunga le upo le tua mo ai mo ka ko uma o ka se le mangai o le me o le ko lua o le akaria le wa e rope anu le akaria fa ngaru nga ya korkolo ku ka ko inga na ku ye fa ile amio le mangai le ia po o le korkolo mai foi o ko lua o le akaria i ko inga ia ko ba me le tu nga komwa aleluia o istalo wa ole ki word le nga e fa so mai i la mtanga tatotus pe ma se le menungo skui ia o le ua o mai le wali i e au matafinge o le ua maua ma le lako mafau i lalo tu la fono o le kaui ma le kokongu o le fikongi ma ale ala e lau ke o mai au mai ai ia o mai ai Yesu se o lako kofu amen po le ale kali e Yesu e kali e ile mea ne pe o le winga ngalo kana fa ko mo kusa marikula fo walanga o mai ka mai mose amen fa mai mose a mo nga ka fa pe fe kongi ma
sa ka kaulanga mo no fingi ia olo e ave kua Ioi. ave lo kua fa kongi ma ora me fo ia Yesu Hallelujah. ia le simia pe mo fa ia o le amai ngar kokas ar fesini o fe resi Ia. Hallelujah. o wa o le muri lua ia o anga matanga fo ia fai ka ka ko lua e fai tangata e to lua ko lo ngi via Hallelujah. ai le mafai o mafai se ka ka ko kas fai fo ia tangata e ko kas e le ka ua ko lo sa mo para fa sa ngi fai se ka ka se me va pena nga o ia fa vai lo le fi o pa ia le ko se ku lo fa sa mo ngi fia o ke ka kala maleava ai o ke fia ka waku ala o ngalo pu ala ku o le mea ka o le pule le kingo vi ia le ku ele ka o se muri lua ia mo ka ko ia ka ko fa keke i me fa pena ia o wing ai ka ko tino ke wiso le au fa ku ma le au pele o le ka ke o malanga le lope ko kiki a ka ko ale ke i o ka ko fa inga ma ka ko i lalo i me fa pena Hallelujah. ia o le si foi ku pasta fa mo Wa le si me ma ia le fa tupu mana tu. So le wo mo i o mai o mala o ia mal finga ia Yesu. ia o ko i o makamaki Ala ele mo ala ko. ia pasta ma ia ke no ma be no mo wa na wa ia le no mo wa Yesu Per kurangan yo ole makoi pe ole meanga le manga ia ole tato no fa so tu manga le yeah praise the Lord wa le ngai sa no ai se le nga foi lo wa sila fia le ia ole ulu le ole kalisia la menga mai la menga le oi le wala ko lo kula fo mai ka mai mo se o le ba ngala ko sia kula ai mo ai ka mai ko mai Yesu e mai sei testi le mai kofo o la se kali Yesu o la sankala ia le ia mai mo ko nga ai ngai kusilo lima ngai mo ko mo ia fa ia oi mau ia le ia le tua ia le soi bua o su corpo su fagara oi ia ia spiritual ia fai fo e mo moe se tane male tasi tane e pei ona mo moe o le tane male fafine ua la fai le mea le anga lava e fasi o tia lava i la ua e ia te i la ua o la toto ia Samoa le huke usiano ma le au whakua ni ngei fi pei o ma fai e le kasi sko i ngā murua la me le fa mai foi pure oi le mo moe i sorry tade martania o le man o eden masti e pei ona mo moe o le tane male fafine ia le mo da o kia e bas ele kasi la se e le kasi sko i ngā murua ma ia kere kili o pole atu oi e fa manu o ku Samoa le ngana le maki fa nga ia o maki fi fa so le pole ku le pole ele se ma oku ele se oku ma ua maki fi ku wa ku numa ka ko fai ka fa ka si mo o kupu le me Samoa ke mi e o fisidi na o kupu o le kali i o makuai mu fa afi mele ka ko ka kalo mo si o ka ko ku awangi yo o ko i me fa pe ke walu se kai ni ka ko fa ronga ku o fa kanga nga fa ifa ko i ponga i me fa pe Samoa ka ko ka kalo mo si o ka ko ku ku ese ka ko fe se ai ma fe vai ele se ka ko me mo wa ku ese mga ku fa baki man mga ku vai fa le ainga i ka re ko mo fe nga malo asi o ka ko
ai kako ka kalo mo si o kako aku o ai le whainga malo e ku mai kako lango e ka kalo kako lango e le whainga malo e ku lai mai aore kala e le whaavavau le malo le ku mai o si le fia le e le kua le aso e umai fo e le whainga malo ai whakulai mai fo si whainga malo ka kalo ho ngā whainga malo pea le arfi ngalo le kua i le anga i luma pei fo e le whainga malo o kunga ia sa ka kalo mai sa ka kalo mai whainga malo o kui la epa au kulai mai fo ia kui la epa malanga whainga malo a kunga e le si sa mo e le kaka ai a ka ko mangaku lua fo le whaapaki mai e le mangaku wha le ainga i kukongo o kakolo le manguia lo mare kari ia kakaka al kakaka lo winga mero kakaka awangi o pisa mo me fape ai masera mele wa saini wa kele lo pu wa kangan mele o ngari kusa le wa fa no ye ia whakanga lai ka ngako whakanga whai po ipo are wha mai rea kua a mo whakongi maa. Oi kako kau ke whasa. Ka ngā aina mo ngofo resi kange ma resi whawhingi. A re wha mai lea kua pa ia o rea kua ngai a whaia mea umama ka ngaka. A maua ka ngaka whapea. O lera mea o iei. Kau ai maa. Mangingo o le upu o le kua. O le upu foi le kua le alo i sisi. O le upu foi le kua le whapio pi o le sisi. A wai whapio ko le muku le upu o le kua pi o mai lo. A whainga lo marangaka. A wo o le kaimea. Mo mori e maka o le upu mou. Inga ia lawe inga sea manga mo le malo le kua mai se ngai o kaku kangaka le mere manga o le kua mau manga e fufuru ese ia va ese le leanga le como o Israel a ole pole fua e lunga o la ua la koko ai sea la ke fai le mere fingalo le kua fai o le ngofo le sikange ma le sikange ia pasta pense o fa popor vaenga le a so viera kua matango fio le tulanga le ona le sa mention ta tu pokala me la mtanga ai sia le fina ngalo le tu le anga e pa ia le tu amen a fa pela le ko ke faia le ko inga muli lu le mo inga le pa ia ka ko amen ia ele o pa ia ka ko o le alko inga masau e ke alu le luku o le alko inga ngalue ngaki ngalue a fai le ka ko ke fai ko inga muli lu le e pe a nga sa ngor ka mai le tino o le upuaia le tua ia ele o fa pe nga fu yo nga la fiese si ko amen wa le kasi se mulu ya nga le ka ko fo le pulanga le ia le so ta uote le nga ka mo pa ia ka ko pa ia ka ko la nga pa ia lo ka ko amen ia le this foi important foi por sufa foi foi fai a base tangata i le fafine a toa maletina o le fafine o le mea le anga lava lea e susunuina i la tau i le afi o ia a toa ma i la ua ina ne i ai le a mio le anga ia te o tau oe vai le a mio le fai a vale por mo fukange o ia ko fa fe nga wa me lo ku ia le opposite side o le mau ne a fai o le kange foi lea o fai a va ai ke u ko e waku ko e mo moe markinga o fafini ia le ue si la isa mo la mere fe mai e mau le foi pule su somu le afi
sus wai a fai foi e fai a vase tangata i le fafine a toa martina o le fafinge malonkinga ia leva mai o le mea leanga e leanga lava lea e susunu wina i la tou i le afi o ia a toa ma i la ua o le fai a va malonga ko rua markinga o longa ko rua ai sea ina ne iai le a mio leanga i ate o tou inga ia ngai ke wa fa inga ia Israel amen ngai iai le a mio leanga ia ke o ko o la ka ukala ia Israel amen le o maka se akiringi haleluya nanga le e o le mu o fina ngalo le ko ia pa ia mu le aja langa o le ko o Yehova le ko Israel le pa ia me langa le o fina ngalo o Yehova le tua ia pa ia lo mu ia pa ia lo mu ya le o fa lo ia e maka o kia ia ngakupu ale mene nga ole maka o kia ya ka ko fai kau mai mene kupu lemu ia pasta e fia fa so lo ai mare ia foi pulen ka uma ko ngi fai ava ma no ko lo te lo le uma ngi ya ka te fa so lo ia le tu ia foi po sulima a fai foi e mo se tane ma se manu ko fa no le sa mo a fai foi e mo se tane ma se manu e fasi o tia lava o ia tau te fasi mate foi i le man amene ia te usiano mara whakua ese mara mangingo o kula fongo le upu o le kua ran me le wo ye ia le wo i mang le wo i mang ale fasa mara kula fongo awa o kaka mo mara mangu ye kene me roki ko e kape mara mangu kene lopo ako nga mangu ye fa ya mi ora uri ia le o mai mau ko ya a ko europea nga singa mangu fa suma mo ko suopo mi era tua ya va ko lo suma por asa fa so pasta ole melo ke o mai ai e kai pe ole senga ole o fofinge male ngaka lenga ingo fanga ye lua ole ai male bau ole ngaka lenga le alanga le ai ma fasio kia uma a ngale lavi o feo ye ile ma al kau pou lenga ile bau lenga ola ia ai fasio kia ma ole ol ma ia ol me o ilo confirm el melia e o ki uma nga kai ro ia la wo ole bang wa ye fasi mak ye fu mal bang ia e o til tanga tale nga faia le mele ile bang ko e pe mal po ia ko e fasi mak ye mal bang ia nga fa yo se po yo mo mal nga po ve fa se su po mai mau ala nga e tu no foi le o pu manino o pu va fai mo fie ka ke mala mai peke aka mai fua ga ke lo ga ke si le fia ya ma ya ke lo pole tu mangingo lo pole ko es como lo pole ko es sa o mo lo pole ko mo ai mo ka ko ia le ka ko ai meio wa o mai tus de kai mi or kula fongo le nga mun mala ori e mar finge ko kasi ale lopo ko nga muli lu a ko ngorela fa va ve ku ya ka ko ya Yesu ko la ka Yesu ya mo ka ko uma gefe ya a fai fo e fa la ta tu se fo fine se manu la te mo voi ko fa lo le a fai fo e fa la ta tu se fo fine i se manu la te mo voi e te fasioti le fafine a toa mal manu e fasioti a lava i la ua e ia te i la ua o la toto ia waila ye e lo o fafiki lo winga e aka hia mai e le nga o kange la pe fai me o le foi e fai fafine wai e maka o kia tau mambau
Ia. Hallelujah. Kako ai le wa tupulanga ni. Kasi de me renga o mai koi pasta koi e tapta. E ele kai mi le fa nga solo mai. E unga fa ka nga ele me le o e foi uma mafuko ka ka mala fanga fa. Yeleli. O le wa sau mali e me nga uma. E kai mingi. A le fa mai wa le va si de fia le ko mai anga bua. Ai skanga ko lai. Lau ngofo mala ko kai fa kulo. Ia ko ngele yo ko se ka ko uma Samoa. Awa ko ngupala. Ko fa ia kama. Ai sia. O i ka ke lo ele mongi o le pole ku. Ele pepelo le pole ku. Ale wa i ku ngi so le le. Ele nga o kange lo ke fa ia me le o mo moe ma. Mamangu. Ale ko so me dalo. E fai finge nei kulo ngi fia. O le ase o nga mo kako. Kako ke lusiano. Ia kako fa ke la me va. Fa pena fa kai le o kako no. O la me kako me fai. Kako ese kako so la ese. Fe kako ke oi kako ia Yesu. Nanga ya, la mo Yesu ko ke o lai. O me nga la nga fio mai Yesu. Mo sawa nga ia kako mo le ona. O aka ko fare kong, o aka ko muri lua sa fai kua. Kako bola ia Yesu. Fa pe nga vola figure. Ben kana. O nga ola. Nga ola ia Yesu. Ia le ma fai ko please foi. Mi ia le tu le fia. Ia sufiku. A fai foi e tango e tangata i lona tu fine o le afine o lona tama. Po le tama lona tina. Mai loa lona tele noa. Wai loa foi le fafine lona tele noa. O le mea le anga lava lea. Ia wawai e se ina i la oi luma o tangata o lo la nuu. Ua ia wha tele noa i lona tu o fine e nofo sala lava o ia. O vai le mangingo. Mangingo le upo le kua mo kako uma. E maka ngā ia mea mea kako mo maka ko mawa wau iei. Le kako ku ma le tatou wonga no. Ako kupu mea whapei ko kongu o ainga. Kako Samoa. O le luma se kurou ni e fefi. E aku le unga kupulanga o la lau ia le ainga. Sau le sia unga kupulanga o la lau ia mea. Ia kai peso me ia mo moe mamang. Pake whaarongo e o lau ai ngaka au le nga oki ngaka renga kupu nga me. Arai o mai e ngisi o kamao ko inga nga. Ko inga mo ngare mo ia kuanga. Nga whaia me wapenga. O le luma. It's a curse. E anu walua. Te wala maule o kua kununga leo mau whai kau aku. E makua e rei masesi e ola. Leanga o lea. Leanga o kula fongu. O le kaimi a rai soli e kula fongu. Ia sorry. O e lolo i unga. O le whekongi oi mai e oki. A le onga mo kako so sola e se e. Ma mea ia. Inga ia kako ola. Ia pasta. Ni se me ko fi fa so ia so solo ka foi. Ia. Su wan. Ai se tane wala mo moe mar fine o lo na o fai le mai. Ua ia fa tele no foi ia te ia. Ua na su ena lo na puna. O le fa fine foi ua fa ali e ia le puna o lo na toto. E va vai se ina lava i la ua i lo la nu. Ia. O upu mamama upu kusao. Karikongu wa malama o mai kako le mele kupu finge. O le ale mele tupu finge. Kulo nge fiafi. Ia o le finge foi le tulo. Sa mo malau sisina malau fonfonga. O le finge foi le langa ke faia le mai se kulo. Ia o sida fia mai tina. Sila fia mai whanau tarawo. Sila fia mai whanau lewo o le H. La ku ke whai ere mele.
E o le melea. E nei se ko fe au nga kupu ai. Po se pule e tangata. E longa winga ma longa mafuanga. Nga fai e le tua le melea. Ma ku i le mea ka o fafingi e marikinga, marikala ou. Amen. E le se mea ka kou. E le la se mea ka ke pole e fu. Pe ka kou ke fa alo alo e le upo le fu. Le ia ka usa o aku i ko walo ma ka kou fa. O lau kala. O au fa makalai ni le wafingi e mele. Mai se o le fafingi o se uso mo sa ma ngofo mo mai sa mo ra ko mai ngai ya. Mo kau kala sa o ai. Ke le fefe. E kau ye le mele. Ai se ana ke le no ka ua. Fai e vai oi. Kau si le le no kau po. Opo kusa opo alofa. Au ai ke fa ka ua lo kau po. Kau si le le no kau po. O ana kai me ke fa ipo ipo ai. Lua ia fo ai ku no oi no kangi. Ro lo kala ia oi. E fa vau le lua ngani, e fa vau. Le lua fa ko ponga marau kangi. Ai se ia sa mo, marau ke siano ngai ke sila fia. Fai foi ngai ke mai moa mai fa no longo mai le fa so ingo ro por media. Le media ringa fa vau a inga mo mati. Ai se la ngai ele upu le ka ka la ile a fio pa ia le mea ka o le unu wa ia lofa. O fea lai ke alu e mai lo makua. E le kai a vai sele lofa ko inga ia ki oe. Ai sea, langa o oe a re kai mi mua se kulo. O oe anga happen hai le mea. E le o le vai anga lea. Ia ma ngai o moka ko. Na o le fa mai i, a fa apea lai fai e le tina po le fafinge le me le kulanga lea. E fa sa. Le fa mai le fi un pa ia aua. Ai sea, ia ranga e kinga inga ranga ka kupu kele ele e fa le kongu ai. E le mele, o sa. Aua ke uia me va pe. Pe sila ku ma ai e kurtina o le ainga. Mai se ha o nga o fai na wa ba. Mala lu po le ku o sai. Ele kai me o ai. Ele kai me o maka penga le ku o video ka le ele kai me a maka ele kai me o ai. Ia enjoy the relationship. Pe a fai nga o mo lo fai poipo. Ele fa sa ele ku. O le ale le relationship le ka ka le ku ale ku. Intimacy relationship. E fo ai. E fa o va. Hallelujah. Ia makala I kako uma. Kako kama. Ia la ngai foi kama e reko. Kuro ngi fi. Ako ngor kai mo more o fa lo ngoi ma fa so ku pure pure me. Ia vi ia ku ako ngoi. E nga ia oi. Amen. Ai kako mana ma uma. Kako vai lo happen me. Ia kako mana. Ele se kai mi Ko ele ia ka kumara mana malupu. Ele fa pe la normale fa pe o le fai I le tule. O la kua ele ma fo foma ele mara malupu le ku. Ia. Le fa merkus. Ia pasta pe ke via so songi me. Ma ia kere vai ngana. O le moni ia ma fa ma oni o fionga le tu. Ele se me o tau lai le upo le tu e leo happen. Ia. Wa ku kupu. Ia. O wa kupu. Ma ko I fa ma ongi o fionga le tu. La mea o kupu o le malama. I le upo le tu le tu. O la mea o kupu o le matala. O la mea o kupu ia e kele ia o le ai o se mafutanga fa le ai. E awa o le upo le tu. Ia. Wow ia malama ia alum fana. Ia masa ka ko maku. Iyo. Tamah martina. Ia le ri. Ia via le ri. Ia. Fa por muti ta. Ia. O le soto le ta te ia. Ia, suri va.
Aua foi e te whaatele noa I le uso o lou tina. Aua foi e te whaatele noa I le uso o lou tina. Po ole tua whawhine o lou tamā. Aua ole whaatele noa lea e le tangata I lona lava ainga. E nofo sala lava I LAOAI. E lua whawhine le kau mai. Ole a. Ole uso mal to fine. Ia. Uso tina mal to fine o tama. Te vai. Sila pia le. Le ima se me lilo sila whanga le atua. Ngai loa maua e le atua. Mai anga mua. Aisea. Ngai mga o le atua e pa ia. Ia. Ia pa ia lo na nu. Pa ia lo na nu. O ia o le atua pa ia. Ia le ali. Ia o la ta whetau fwe le lalo pasa. Po le ono ai lalo ifo wa. Ia o le fitu wa. Ia. Se ka wawa ia e la le kari e Yesu. A kongo le ua maa ia lwa ena le uma whasoa koi. I le mele ka o le mulirua. Le anga o le whawhingi e lewa mai. Walanga mai. O maua. O maua skengi o Mary. Ke le lopo whemhenga maua e le ula le. Pato le mele pi e... Le penga maua I ko le wao. Le lopo le wao fua le ola. I fua le ola. Anga pe o le ainga hepe nai. E oki uma. Amen. Ia. O whea pai fitu. Ia. A ua lātou whisili atu pēr lava I a te ia. Ona toi nofo leo I lunga ma whape atu I a te lātou. O so o tau e le aisa nā masala. Ia loa I tongi se maa I a te ia. Ona toi punou lea o ia. Ma tusi le ele. Ua lātou whaalongo I ai. Ua I loa lātou a masala. I o lātou loto fuati e ifo. Ona taito tasi leo I lātou maalu I fafo. E afua mai I toia ina. Ua o atu I ea o pito iti. Ua tu ua na o Yesu lava. Male whawhine o lo tu I to tonu. Ia, whangaka mai I ngā. Amen. Whai pus fulu. Lea la ua mai. Le ua mai ka mai mose. Alewa mai. Oe. Jesus. Ole asa oe kara. Pe fōringa mai I o lea na ua whaalea o ngā ele wari I kula fongo wasa kaunga sa o ia mose. O la tō tausitu la fono. Ia. O la tō lenga mai mention I a Yesu. O lenga mai a mose tu la fono. Ia. La lenga le director I loe Fasioki. Ia, ka wai noi maa. Le totongi. Ia. Le kaui o le kaka soli kula fono. Mulua. Ale ala wa mai I a Yesu. O mai o le kuai o mai kofo. Fia kofo ia Yesu. Aleluia. Po la foisa o nga Yesu, po la sekala Yesu. Ale mai maua ia. Ale mai maua le. Aleluia. O tele la mulua le mai. Po I mangi a mulua I mangu I. La ula la. Amen. Wa vai vele ia le mai ia. Kusa le nga mai fa mai o. O le merenga mai e Yesu, o le mulua. O le merenga renga mention mai e ori, o maua ia. I le finge o mulua. Le maanga ia o le kala Yesu ka fai e. O le ala upure ka wha ngai Yesu I. E leo le mulua. O le anga sala. No oso Yesu wha ngai le upure. E le wha ngai. E aka ko ngofo ngera mawhawhau. Ngau me I Yesu a mai le upule. E whai a koe langa whesi. O a lenga o mai wha mulua. O le ana sauka. E le wha pēa kula Yesu. Ia a e la sesi o koe le mulua. Kai pēa whinge le. Ia mua le kongi sama. A e se ale upule ngā wha o ngā koe Yesu. Pēa o se o le sala e sa common. Thing. E le wha mai ngā mulua e whaku Yesu. A e la sisi o koe le sanga sana. Ia mua la kongi sanga ma. A kikiro la I le mero o kupu I. Mo le meo le wha masi nonga tonu wa Yesu. O I le nga paka I arku la fongo. Maua. Le ai masisi le sanga sana.
Mare ko kele o le muli lua le mai I kengi le. Amen. Danga kele ko inga. Karusia ongi ko inga pe o I. Hallelujah. Mai laro ma. Ai o ai no ko mangi kanga ma mangi ako ma. Masalo. Le no peka lua la lima ka. Amen. Ero peka I lua la ua e whare kongo o whakala roa wei ka. Ka mai whai o kala roa wei so e kofu ka kumanga pe ala pe so ia mai foi singa ia so le sa o hol kongi ia. Amen. Ya vai le fai mo fia kali so. Ngau mai fingi ai la sisi o ko ele ai sa ngang sa. Naka ri sa ngang sa. Ia ka hore ko mo fingi ele ma. Ya la kuskus e pungo e vai so mo pungo la kuskus. La sa ka bro, me le kuskus I la lo yeso. Maria kere Maria kere kara wa mo ka ko o vai le o mai ku la fo ai kari o Yesu o Yesu basta maku foi o le ku la fo le fa me Yesu I la la uma foi le ma ka yo lima foi po sufitu foi mai Yesu o kere I sa o ka kala le ku la fo ai ia e fa ka sa o fulfill ia ku la fo fulfill fa fe sa o Yesu e fa ka mu I lo ma lofa o le lofa na o Yesu Roma sukolu pasta al foi upu la sfulu Roma sukolu foi pe sfulu I ka kilo la ia nga le anga atu le alofa I le late tua o le nei o le alofa o le ato atoa lea o le tu la fono ngau mai le o li e marikula fono ma le la ko leilo o le alofa nga ke afifi nga umana ko mai bo ai ma wa fifi mama wa fifi le alofa mai le ala ola le o le alofa ku ngo le tu le sai no alo Yesu Cristo ma foi pu valua pasta o le mana ia o le saunonga le Yesu o le sau e fulfill a foi lá I le mtanga o saunonga le lifa o le sau e tatala a fa Britania I keleo translations ngai ele I sau Yesu e fa leanga kula amen paisa e anga sala maka amen vai olongi kanga mangi ako maanga mo le olia kasi ale mele nga fi ko Yesu le a foi la isio ko le siangsa ia kongi la se pa le punga fa nga Yesu ele fa nga Yesu le pule o le mulilua fa nga Yesu le pule na sala ka ko mo fora maka kilo le Roma to foi po le fuko fa mai ua nga sala tangata uma ka ko uma e afia I mala ka o mai male fa fini le ngala ko mai fa le fa mai Roma to foi po le fuko ua nga sala tangata uma o le vi inga mai le ai ngore ko le fa fini ele ai ma se le sa ka ko fanga nga uma mai ase kulo mangavo ka ko kila o ka sa amen kasi ata ngata fanga o mai le mangavo kinga ile la lorangi nge ele ai masanga sala nga ka ko di Yesu Cristo ai sea le anga o le ko mari anga pa ia le nga ko ai Maria le fanga mai Yesu ele ongi feusu inga se kulo o ka ko
ia ngaki malama le ko kau fa ma lama manga ko ngam mea ka penga e le kua le ka mare faku o le kinga o la il fangua la ele waku la le faku le i le kingo ka ma i o ele kulo por fangua o ngala le kupu mai lo tangata si kulo o ala o fa manguanga le ku ka penga le a fa pe o le mo le kange i mar fingi e kupu se media sa mo misi ako me langa fa mai le ku e fa kongi ma e vai lo inga i lumo io ai sia o fe mero wa ave e kange i e faku le i o le ave le kingo kinga ga penga le ku me ku ia io a le lu fa sala la solo i la lo koko u lo sa mo e fifi le o kaki ia i solo vi ele ko ni fifi poi van pa Ioane ia te o tau se mea tasi tangata. Ai tau lava o le whealo whani. Aua aise alofa atu i se tasi tangata. Ua ato o toa o na whai e ia o le kula fongo. E wele mea le misi e wari ia. O lea. O le alofa. A le la au mai e mai a. Le la mai manga e kau ai maa. Wele mea le misi e wari ia. E le o ia ko. La kou le alofa. O fere sa ile alo ke mire ngo mai sa ia so pa mai so ke sa kala mo so fa ka mu ale o mai manga ka wai o ngor kula fongo ale o mai ka mai o le ile lo fa o le lo fa ya e a ko ile me le mai amen o le mai pongsa ia ta mangia bele ku foi ka ko punge fefi pas ia oranga le lei or ka ko malama la o ka ke va vai kula fongo le or kula fongo o mais ka ko le ko ya ma le ai o la ai o ma kula fongo pasa si su e mai ale le Roma fitu lo fai pula skulu ala o foi ka ko le ko ya ma kula fongo langa le uka ko la lo le fa ku ia le ko nga foi le fa Yesu le sa pa kala aleluia ma sa fa ka mu o lo vi o le ko ar ku la fo wai le mar ku la fo pa ia ele lei ele ka mo Yesu ka le per ku la fo asia langa lo ko lo ka ma sa mo e val ku fiku ele vai o le tinga ele ku lo le ala sa Yesu e mala le Yesu me nga renga le ka le pe Yesu ku la fo ngalo ka Roma fitu vai ko sulu pasta vesto o le nei foi e pa ia lava tu la fono ma le polo inga e pa ia e tonu ma o le lei vai e pa ia e kom ele lei o le mea nga renga le fa lea nga inga Yesu ku la fo la pa ia ele me fai nga fio me le ano ka ko e ka lepe me pa ia le o monga anga ka penga e ronka ma ele me fai pe fa mai isi o le ko nga ku la fo sa mo ma no ke sia no fa o le lo fa ia le lo fa la ngo le ki a ko pe me no fa mai no o le lo fa ia e a ko e ku la fo le ala mo me o li e ma ku la fo ma fa ko nge fo fingi le ma ai ngalo ia la o le ku la fo mo na mai e a ko e me fa ko Yesu o le lan me Yesu le fo i o la ma fa ma singo ko o le senta o me uma o le fa aleluia ia pi ele to le fa ia pas le so i ku ai ia alo mi ele to o le ata foi le o le tato uma la vo fa na o le tu ia o foi ia ti tato uma la o tama por ti vai por le alfa le con o so walo
Ia viera tua. E makua I pole ale makui kui ma le o onga o le me e ho. E ho I lo walo ma e whaalu mai a inga a. Ia. E ke leka I kainga e ai sea nanga le oia ti tātou lea lofa lea ngā sau Yesu au mai. Ia, amen. Lea e kaukala ele roma le su tolu fai upo e walu. Le ngawhi mai Yesu o aise inga ke whaia lea lofa. Ua ato atoa ia te ia le tūlafo. A lele whaia le ura. A lele whaia le ua. Lele whaia au kau e maa e o mara ke mi. Ni ele li. Manino ale upo le tu. Vi ele tu. Wa kilia o onga. Kore upo le tu. Pas. Amen. Amen. Vi ele tu. Ia. Ka faso solo ko ila no. Se ka ko wa aina ko le e ko ai ala ke mi le o fo Yesu fe si wa le wo uma. O ringa fo ringa mai ringa o pai ala I me. Ele po mai ka mo pe ke luma. Le vai fa puku ala. Eu vou me ensinar o que é isso, sabe? Meu mal, meu chegou aí ele pegou uma solo ali meia, eu peguei isso, puxou já pe, olha o fio por pouco. Aleluia. E ele é sua. Ole fai pois furma su tasi le toi a. Ia. Ole tatou taimi. Ia le ri. Ia le fa pe o toi no foi lunga Yesu o sila fia o le ise tangata. O na o le fafine lava. O na fetalai atu le o ia te ia funai. O I fea ea I la tou e no maulia oi. O le fa sala mai ea se tasi ia te oi. O fai mai o ia. Lea li e lea I lava se tasi. O na fetalai atu leo Yesu ia te ia. O te le fa asala fo'i ia te oi. Aluia oi. Aua e te toe. Anga sala. Reisa lo. Ma ngai o vai umor kala. Mo ka ko uma. Amen. Kai mia ka ko ke o mai te tono o fa o tanga maka ko mala ia Yesu. Ma io lo pure baka ko homa ka ko nge fifi. Ka ko uma. Pe ko ma fa ia ko le ia ma sisi to le sala ia fa tai le tu. No fa mal ma fo io ko ngai mai mo mai. Ia ai ngol fa tu le tino ke riso le au pa ia le au pele o le au ke siano le fifi. Ma io lo pure pe o seu povo ele fa mangaku mai ala la no uma ke mine o uma ke mine I kana le ya le boka ko I ka ko kai le lo fa lo mo tu la fo ya le la fa mara malama mai I le mele ka o le ro fa na wa anga le ai Yesu amen ya ngol si ko fo ai ya la ngala malama ela força I uma o se me e moria isso ngai ala ko ka o foi Yesu ma ai o mai de ora kanga ka konga le e a ko I mera e ola aleluia ku la fongo la e ola ila ko e a ko le de I tangata re ngo ia Yesu amen ai ya le anga o Yesu le ka o fele kingo le fa tu no aleluia Mai ole lofa ku wo le tu e ala I longa halo pele o Yesu ke biso. Ya ma ngai o fa I ngor kala. O le wa ya Yesu. Ai wo ma wo pai ma o mo le mea o le ere ula. Ale fa me ko inga. Aleluia. Yesu. Ngai me ko inga so le ese man limai ma. Te mai sala ko e mai bala ku fa maka maiki kai se me mangai ka mai io kai pongi sa mai ola I la lo kula fo le ise alufa io e ola e fo e ka wai ma e ola pe mai ma mai ba alma ngai o ba e
fai le ka wele upu le ole whasala. O mo kole mo mai ole mele le manga oi. E whasala i whigi lea. Ka le ua o whai aku i whitarenga i Yesu. Ia pā o aki i rako mai. Le ana wai a Yesu nunga ki kiro kore ma sasi. O makua kumu me mei ala. Le ana whai aku lo i whawhingi. O whea i le wali inga mai whasala oi. Ia la mo. Mai ana i upu mai kai pia le upu le whasala. Pas ke mawana le luka i iwa foi po lima so longo. Nanga i upo i Yesu nga whai. Yesu e li sau e. E leo le mission lea Yesu e sau e whai. E li sau e whaasana. Kai pia o le mea na wali ia le whai kami. Ole anga le ua o kaka kau e ma. Maua kaka sana. Maua le umuni lua ia ave kua. Pe fese pa. Koe me pā e kong ia ka mga i pāpū. Pēra pāpū kong ia. O se tua lalo fui mo tātou umalawa. Aua e ki kau i ma. Ia. Ia e talo i le tua e sosoni mei a tātou. Ia tau nuu, ia te i tātou le tū la whonu. Ia o kako whaia lea, lea lofa. Ia. Ka koa fifi ia mei o kula fong. Ioi. Aleluia. Ia, o le maula le ua. Ia, luka iwa foi koe lima suma leono. Ia, a wae le isau le atali o le tangata e wha umatia le ola o tangata a ia wha o laina o na rato o atu ai lea i le tasi a ai. Vai, ole ministry lea i sumsa wai, ole, sau wha ola. Ai le sau fasi oki. Io, ele jau kau ai ma. Ia mai ke mingi wale ko kau ai ho ka ka i ma ho i po mai. Le o kau ai no Facebook. Aleluia. Ia mare mau muri ia. Ioane tolu foi po sfulu fitu pas. Salo ka mau muri le o ka mau. Ia le tu. Ia le tu. Ia, ngawe sila nei le mau lea. Awae lei au ina mai ele atua lona tali i le lalolangi ina ia whaasala i le lalolangi a ia whaaolaina le lalolangi i ate ia o le maunga e lei au winga mai e le kualonga kari i le lalolangi ia e whaasala wai le ua ola whigi ongole ministry le Yesu masau pa. Masau. Sa fa ola ka ko. Le ola le fifingi ai. Ai vai mama io le fio pa ia tu. Le sau e a fa sala le la longi malaka mala long. Amen. Le va pe o ka o nga o Israel ma yuko po fe. Po Middle East ne. Le sau fa sala le ta o wo. Ia whaola inga lea, daho ua. Aleluia. Wa ele maa ngai o le minsi ma le mea ma fio mai. Ia Yesu ia mai isi a mau. Pa mai Yesu o ke le isau e wala au i a mio kongu. A o e a masala inga ia lako sala mo. Aleluia. O ai. Kako sala mo. Amen. Kako le kasau Yesu e wala au mai. Aleluia. Inga ia kako shalom. Aleluia. Ia basta. Kwa ulau suma ia le tu nei. Ia. Oi shalom. Tai. Mo le atu le ngā whafta tele lava tātou a inga le mea fiafi ia ono tātou taimi whatu la ngaina. Ia mesi fo inisi o tātou por kalame ia o lo muli mai le mea fiafi. Ia mo le atu le ngā whafta tele lava ia o le nei lava au o nanga ia man nei fo i tautua i le tino ke riso e mo tātou uma. E leise ato toi nei ia e nei fo i se anga tonu i le por kalame. Ia e vai tonu ina ile upo le tua ia sosoni mai o lona pa ia. Ia tātou te whetuwha iai, ma tātou whasoa,
ia mo tātou whaamawhanawhana. Hallelujah. Ne mwhai o tātou whaolaina nganga. Whaamalusia tangata, whaamanatu le upo le atua. O tātou walo mawhanau, o le luma nai lea, o ainga o i kalesia o nuu, male atu nuu. Amen. Ina ia whai o na tātou sauwhanga i le manuia e whaamawau. O tāpena ina e le atua mo i tātou. Ai rei whaaweina leo langi. Aone e misia, loa wanoa i le LAOAI le tupu. I le aso le tausa maanga. Amen. Ianga le aso le tātou te whaamoe o mai ai. There is our pleasure hope. Le ka kou ke whaakalikali. Le ka kou ke moe miti o mai ai. Amen. Ia, tā pena, sauni. Tau e ke me o mai le aso le. Ia o le nganganga nia fiafi. Ia fo i se whale tonu. Ia o se tala foi o se upu o le longa malie ma ua whaangalua tau I papa I lau whaafonga. Ia, wana o le ngang pa ia o le atua. Na te whesoso ni ina I tātou uma, e peo na whaasoa tu fo ni nea fiafi. Ia e le atoa le nei au unanga, soso ni lava I le whaalangolango lava I le soso ni mai o le ngang o le ia tātou te ngalue whaatasi, tātou te whawina whaatasi, le vaa o le whaaltanga. Hallelujah. Ia o mai tangata I le mālo le atua. Hallelujah. Mo le atu le nganga whaatatele, ia I le tātou ainga, ia I le foi mai aso, tātou ngalue mai ai. Ia le ngata foi o le au whai ngaluenga, o auto wā mai. Ia o la auto foi pito la au, I le siaina, ma whaasoa atu I tangata I le au, o tua I foi le mātou, whaasoa I lungo le tātou Facebook Live, o le tātou YouTube channel. Ia e o lo tātou ngālu lue whaatasi. O lo tātou wio whaatasi I tala lei o le mālo le tua. Ina ia whaolaina tangata. Ia, ai o le atuina atu I le sunga I le toina, ia le atinu o mālo fumfulu. Ina te saunia se talo mo tātou malava le nea fiafi. Anga lele I atu le tua I atu mo lau ainga. O le polkalame le nei, o le LAOAI le tupu. Oi. Ia tātou te talo. Lo mātou te mā o le rangi. Ia pa I o lo suafa. I o mai o lo malo, ia whai o lo finagalo I le rangi, ia pei o whai e le rangi. Ua mai anei le au unanga. Au o ona, o se ngā luenga e le atotoa. Amile. O māta talo ta mā nei fiafi. Loa nganga pa ia whapena o na mori o lau. Ia ai o finangalo maloto o nai o mātou ta ngata sa moa le. O whea lava o mai moa mai ei, ma maua mai ei nei ma tā upu ma le nei whe au le nei fiafi so se tū le nei lo rangi no mātou. Ta mā anganga pa ia anga le nei atu. Se mori o atu la upu I o lātou rato. Ina ia mātou la ngona whaatasi. Ia mātou fie o lo wao mai ma lo soa ni mai. Ta mātou tangata, mātou te leilo se mea, mātou te le malamalama. Ai whaataia ngā pa ia o na o lau ngaruenga lino. O oe te mawhaia a mea uma. Ia whamanuia si o mātou atu nupene o Samoa nei whiawhi. Mese o nei atu nuolo mātou monofo mau ai New Zealand. Ai le ngatai leo na i mātou ainga lo mai, moa mai, ma mata ma mau mai lo mātou atu. Ai le ngatai leo si o mātou atu nupene o Samoa. Mātou te talo ta mai nei whiawhi. Ia o ngala upu. E le ngatau I mātou na I mātou whanau. O whanau tala mou. Whanau la iti o lo whapenau na tupu wa e lo mātou atua. Ina ia lātou malamalama I le au fionga lo mātou atua. Na o mātou iei aso o lo tautala I lau o fionga o mātou iei aso o le whaatau siusi unga o aso e ngata ai lo mātou atua. Ta mātou te fia maua le manuia, mātou te fia maua le ola e whaavau, malo mātou atua. Ia whaora ina I mātou. E ala I lo alofa tu noa ta mā, e ala I lo walo I Jesu Keriso. Leo o mātou whalongo e nei fiafi ta mā, leo whaora ina ai.
le fafine muli lua lo mātou atua. Ta mau mātou lau tangata ngasala. Ia le aise tangata e tonu masao i o luma. Ua ngasala tangata uma ua le o ele vi inga mai le tua e whaftai lau upu o lo e whetalai mai o lo e ao mai ai mātou. O tangata malau whanau ta maa whaftai mo lau upu ine nei e whiawhi. Mātou talo ta maa whamanuia, Pastor Mike, Marifaritua, maisi o nei au nanga mātou o fie lo mātou atua. Ia fo ai le poto mareto mai, e leo le poto e mita ai o tangata. Ai o le poto ina ia whaangata tau, ina ia tā pena le lei ai, o le nei ministry lo mātou atua. Mai se foi o le whaasala la winda, o le tala le leo lo malo i tulu i la umo le nei la rangi lo mātou atua. Whamanuia lau au auna marifaritua nei e kalesia, iai o au whamanianga lo mātou atua. Ta mai le whangaruina o au auna, ma loko ngā nunue i lea tō vine, ma lea tō vine lo mātou atua. O mere taimi mātou te ngā nunue whatasi ai. Ina ia tasi lo mātou manatu, tasi lo mātou mawhauwhau, tasi lo mātou tino, ta mā, ia maua i mātou le whearu whani, mātou ngā nunue whatasi ta mā, mosi o mātou atunu pele lo mātou atua. Ta mā mātou talo nei whiawhi o se upu, o mātou tala iei o le tusa marufina ngalo ta mā, whamangalo mai i mā ua au auna. Ia whamanuia i Saraelu mai Usalema, ia pui mai sisai ma sisifo o mātou ma saute, ia tu waile angi nusili ma le peru wafi veliuri wai e leo. Le ai pa ia mau tangata whilifilia sa e Peru, sa i Saraelu ma sa i uta umaru mātou atua. Le file mo le larorangi umata mātou te tari tonu o loo i au ao. Awai ao lau pule, tu tasi lau pule, e pule ao lama oe. I le rangi ma le laro ifo, le larorangi le nei lo mātou atua. Ta mā, ia se taino nei po, le mātou momoe, ma malolo, alo whangia i mātou uma, ia whaafu i mātou i le, ia afu lau tele o lo lofa tu noa lo mātou atua. Ina ua umo na e sausauina i mātou i le toto pa i o le mātou ali i o Jesu Keriso. Le toto le tamai mā moea, le atua o le toto o le whenga fau, o le toto e mamā, o le toto e leiso na ile, le leiso na mā numi, le toto lea e marutia ai i mātou, e ufitia ai o mātou fale, ufitia ai whanua mo mātou ainga lo mātou matua. O le mana o le alama toto pa ia, ia whamangalo ai mātou le whanau sala. Ia i lau ngoa Jesu o mātou talo wala au atu ai le nei whiawhi. Amene, maamene, maamene. Alleluia. Ia, mai atu nei, ma le tama nei, ia le atinu, malo fulu. Ma ua te lofa tele mo tau, ma nuia tele le weekend, ma nuia foi le whai ungo le neiva yaso, inisio i turangi, ia ono Jesu Keriso. Amene. Maamene. Yesue, isea le mawalalo, na e soifua maiai. Ile fale o matanga, moleleta uoloa. Ile
e whano atu I le loloto o le anga sala Whawhetai Yesu